Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Dan Moris, ena anviron 200 planter zwayon ek prodiksion lokal, li tourn otour 5000 tonn par lane. Dan sa zournal la, nou pou al zwenn Krishen Mounien, enn zenn planter. Dan Albion, apre bann lafouy ki'nn fer lor lakot, pa'nn finn dekouver trezor Labuz, me plito bann lamone ki ti pe servi alepok pou fer komers. Enn komite ministeryel pe travay lor reform bann kolektivite lokal. Repons Deputy Prime Minister a PNQ Arvin Boolell dan Lasanble Nasional, lobzektif fer bann kolektivite vinn efisian ek olistik. National Coast Guard pe fet so 37 an sa lane la. Se enn inite lafors polisier ki ena enn milie eleman. Lit kont trafik ladrog ek kont bann aktivite ilegal, se so bann priorite. Ek dan bann nouvel deor, dan Nepal, enn glisman terin inn antrenn de bis dan enn larivier. Plis ki 60 dimoun inn disparet. Nou koz lor rekolt zwayon ki pou koumanse an oktob ek novam. Moris ena anviron 200 planter zwayon ek prodiksion lokal, li tourn otour 5000 tonn an mwayenn anielman. Ek zisteman, nou al a la rankont de Krishen Mounien, enn zenn planter, 27 an. जगज्जननी जगन्माता आदिपराशक्ति पालय माम्। जगज्जननी। Krishnan fer parti 200 tipti planter donion dan pei. Li kiltiv sa plant la lor trwa anpan later, dan lasomier. Avan ki li plant bann semans donion, Krishnan al kovil larezion. Isi, li demann benediksion dees Mariamman. शीतलायै नमो नमः। Get kouma zordi, enn gran vandredi, mo pe koumans mo plantasion zwayon. Premie zafer mo'nn fer, avan mo rant dan mo zardin, mo'nn al kovil, mo pran benediksion sa mama la avan. Se li mem, kouma dir, ki nou gardien lasomier. Mo'nn ale, mo pran so benediksion, fer tou bien pase, pa zis pou mwa, me pou tou planter. Se azordi ki Krishnan Mounien, 27 an, pe met anter bann semans. So prodiksion tourn otour 9 tonn par an. Ti ena zwayon lokal lor marse, akoz nou finn fer retar pou seme mem, akoz letan pa ti bon, ti ena tro boukou lapli. Me nou finn fer preske enn mwa retar pou seme. Lerla nou finn sem li me, me la plan inn preske pare, la nou koumans met dan later. Nou met dan later, lerla isi 3 mwa, 3 mwa edmi nou fer rekolt. Sa vedir, lafin oktob par la nou fer rekolt. Novam, zwayon lokal lor marse. Apre mo letid, mo'nn desid pou rant dan plantasion. Plantasion, li enn zafer, kouma dir, li pa pou al mor, kouma dir, dimoun toultan pou konsome. Li enn zafer, kouma dir, ou pe plante, ou dan lanatir, ou fer enn zafer, ou pena boukou stres, kouma dir. Kouma Krishnan, plizier planter demann benediksion Mariamman avan ki zot koumans plante. Sa divinite la, limem ki amenn pa zis lapli, me osi reisit. Sa mama la, vremem li fer boukou, boukou mirak. Kifer mo dir ou sa, ena fwa nou kapav pe gagn delo. Nou ale, nou fer enn ti lapriyer, tanto ou trouv lapli. Ou kapav pe gagn bann ti problem, lot, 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 ou ale, ou swiv pou problem, vremem ou pou reysi. Mem li pran letan ou, me ou pou reysi. Dan so enn lame, dees Mariamman, li ena enn trishool, swa enn tridan, ek dan lot lame, enn kapala, enn bol. Enn so bann lame pe efektie enn mudra, enn zes sinbolik ek spiritiel, sign kouraz ki reprezant proteksion, lape, bienveyans ek disipasion laper. Dees Mariamman, priye li osi parski li mama nourisier ki protez kiltir. Sa reprezantasion dees la, li invinsib. Fas a li, lenerzi negatif, li elimine ek bann detrakter, zot aneanti. आदिपराशक्ति पालय माम्। Finn ena enn dekouvert set ansien pies lamone lor litoral Albion. Sa finn posib apre ki'nn fer bann lafouy sir plas par Minister Art ek Patrimwann Kiltirel an partenaria avek National Heritage Fund. Sa bann lafouy la inn fer mwa dernie apre ki set randoner inn reper sa plas la. Bann randoner la ti krwar ki zot inn trouv Labuz so trezor. Apre ki finn ekout bann zistwar lor sa seleb pirat Olivier Levasseur, ki osi apel Labuz, kisannla pa finn reve pou dekouver enn zour enn de so bann kof ranpli avek pies lor? Sa rev la, enn group set randoner ti panse pou realiz li. Anefe, se pandan enn promnad lane dernier lor lakot Albion ki zot finn dekouver bann motif grave dan ros. Se donk avek soutien bann lotorite lokal, notaman Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel, ek osi National Heritage Fund, ki finn prosed a bann fouy lor sit konserne. Mem sit, me de landrwa diferan, kot ti ena bann lafouy ki ti deza fer, dan enn fason ase bazik. E donk la, se NHF ki ena laresponsabilite de leritaz, de tou bann travo arkeolozik. Se la kot nou panse ki nou bizin ena bann expert view. E la ki nou apel enn exper, donk nomeman profeser Abongo, enn exper de renom an se ki konsern arkeolozi. Donk nou ti bizin enn lapros ase siantifik. Sa bann fouy la finn dire pandan plizier zour ek finn permet pou tir anba later bann ansien lamone. Sa trezor arkeolozik pena okenn lien avek trezor La Buse. Finn kapav servi sa lamone la pandan bann esanz komersial dan lepase. Tou eleman ki ena enn aspe kiltirel, enn aspe istorik, nou apel li enn trezor. La NHF pou bizin antam bann resers enn tipe pli aprofondi pou etablir ladat exak ek lorizinn de se eleman ki nou gagne. Pou linstan, nou ena li an nou kastodi. Dan Moris, ena bann reg bien strik pou proteksion patrimwann. Enn de bann rekomandasion ki arkeolog kenyan, Dokter George Abungu, finn fer, konsern mizanplas enn protokol lor dekouvert enn trezor. Bann trezor pirat fer touzour reve, ek poukwa pa kontign rod trezor La Buse. Enn komite ministeriel pe travay aktielman lor reform bann kolektivite lokal ek li asiste dan sa tas la par enn komite teknik. Sa komite la inn met sir pie an me 2023 pou zwenn pou enn trwaziem reynion lasemenn prosenn. Se bann linformasion ki'nn fourni dan Lasanble Nasional par Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, ti pe reponn a Private Notice Question PNQ lider lopozision ki ti axe lor reform fonksionnman bann konsey minisipal ek bann distrik ek vilaz. Osito ki sa komite teknik la pou finaliz so bann rekomandasion, bann konsiltasion elarzi pou fer pou ki bann kolektivite lokal kapav reponn pli efisian ek olistik a bann realite. Whether in regard to the proposed local government reform, including the organization of the postponed local government elections, he will state when government will submit its recommendation there. Private Notice Question lider lopozision Arvind Boolell ti konsakre a reform bann kolektivite lokal, ek se Deputy Prime Minister ki finn reponn a sa PNQ la. Steven Obeegadoo dir ki ena enn komite ministeriel ki aktielman pe travay lor sa reform la, e li finn osi rapel langazman ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pran konsernan sa dosie la. Aujourd'hui, dans les rangs de la majorité gouvernementale, nous sommes d'avis que les conditions sont réunies pour proposer une réforme qui soit en ligne avec les développements que les différentes régions du pays ont connus, plus particulièrement depuis 2015, et qui tient compte des aspirations de nos compatriotes. Personne ne peut nier que l'île Maurice de 2023 a complètement changé de visage en termes d'infrastructures et d'aménités, tant au niveau national que régional. Il est un fait que depuis l'avènement de la National Development Unit et les gros investissements consentis depuis 2015 par le gouvernement pour doter les villes et les villages d'infrastructures et de services modernes, la disparité entre villes et villages n'est plus d'actualité. C'est une des raisons qui motive notre décision de revoir la structure existante et le fonctionnement de notre démocratie régionale. Nous rechercherons le meilleur consensus possible avant d'aller de l'avant. Il est de notre avis qu'il serait approprié de prendre le temps voulu pour bien préparer la réforme avant de venir à l'Assemblée nationale avec un projet de loi bien ficelé pour être débattu et adopté. Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn osi souligne ki ena enn plint konstitisionel ki'nn loze an Kour Siprem pou konteste ranvwa bann eleksion minisipal, plint ki'nn rezete, ki finn vinn azout li a bann travo de sa komite ministeriel la. Ena osi rapor Electoral Boundaries Commission lor delimitasion bann sirkonskripsion. Touzour dan Lasanble Nasional, bann deba pe kontigne lor Water Resources Bill, enn bill ki propoz pou kre enn kad legal ki pou itilizasion ek zestion nou bann resours delo li rantab ek dirab. Program ranplasman bann tiyo par lekip intern CWA ti dan PNQ lasemenn dernier. Samem size la ti o sant enn konferans de pres ki'nn fer par General Manager CWA, Prakash Mantroa. Azordi, li'nn prezant enn bilan de bann travay ki'nn fer par bann anplwaye CWA pou asir enn bon distribision delo dan kat kwin Moris. Lor enn peryod enn an, 291 kilomet tiyo inn ranplase. Sa program ranplasman tiyo la ki CWA finn koumanse avek soutien Minister Lenerzi, so lobzektif se favoriz enn intervansion rapid, gagn enn meyer kontrol lor bann travo ki pe fer a enn meyer kou. Se seki General Manager CWA finn dir. Li finn rapel ki finn poz 291 kilomet tiyo konpletman par so bann lekip. Enn se bann major contractors, dan sa enn ane la, apepre, zot inn realiz 34 kilomet. Bann peti e mwayin kontrakter finn realiz 112 kilomet. Lekip intern de la CWA finn realiz 291 kilomet. Swa plis de 65 % de sa total ki mo'nn mansione la, total ki fer nou 437 kilomet de tiyo pa repare, poze, ranplase, kouma nou dir, se enn rekor. Parski nou bi se efektivman non selman pou diminie sa lapert la, me osi e sirtou pou kapav donn dilo, soulaz bann dimoun. Avek sa nouvo politik la pou zer sekter dilo, CWA finn osi gagn lapor bann tipti ek mwayenn antrepriz ki anrezistre opre CIDB pou kapav akseler ranplasman bann tiyo. Premie fwa li finn solisit bann PME. E nou mark enn poz pib. Le minister Finans, atraver le Child Cancer Scheme, pe donn sak zanfan ek zot fami ki finn touse par kanser tou bann fasilite ek akonpagnman neseser pou ki nou met tou sans dan zot kote. Anrezistre zot bann zanfan lor Child Cancer Scheme lor sit Minister Finans. Pou plis linformasion, kontakte minister lor 214 95 50 ou atraver lasosiasion Enn Rev, Enn Sourir. Ansam kont kanser zanfan. Mersi. Sirveyans nou zonn maritim li sou responsabilite National Coast Guard, enn inite spesialize de lafors polisier ki'nn fet so 37 an lexistans. NCG ena enn milie eleman ki deplwaye atraver lil, lit kont bann aktivite ilegal ek trafik ladrog res parmi so bann priorite. Sitie pre avek lepor, kartie zeneral National Coast Guard abrit depi inpe plis ki 2 zan enn nouvo selil. Li spesialize dan ransegnman maritim. Sa seksion la, ki travay an kolaborasion avek bann lezot inite lokal, finn deza fer plizier operasion. Zot sur le front pour le combat kont bann trafik ilisit an mer. Depi la kreasion de la MIC, nou finn fer bann operasion interdiksion d'une valeur de plus de 800 millions roupies de drogue saisie. Nou ena osi bann pre de 5 kilomet lasenn ilegal, nets, kouma nou apel sa, ki finn sezi par la National Coast Guard. Pou asir sirveyans nou lakot, NCG ena bann ekipman maritim ek aerien, bann patrouy fer toulezour dan lamer. Our primary objective is looking outwards into the sea to ensure that Nou survey lamer pou anpes bann menas dan nou bann delo. Nou ena osi bann navir ki fer bann patrouy, ena osi eskadron aeronaval ki ena trwa Dornier. Trwaziem group li konstitie de bann bato intersepsion rapid ek bann lezot anbarkasion ki asir sirveyans nou bann lakot. Fast intercept boats and other craft which do the surveillance along the coast. National Coast Guard, ki finn pran rele Marine Wing an 1987, finn kree pou enn aksion plis striktire, etandone krwasans bann aktivite maritim otour Moris. Maritime security for an island nation. Sekirite maritim pou enn nasion insiler li bien inportan. Tan ki nou an kapasite pou survey nou lamer depi bann menas exteryer, mo panse ki nou pei li an sekirite. External threat, then I think the country is secure. Dan enn pros avenir, NCG pou ena enn nouvo sistem radar sirveyans kotier ek enn nouvo patrouyer pou fer so mision pli bien. Bann otomobilis pou gagn plis letan dan gramatin ek dan tanto gras a Grade Separated Junction ki pe dekonzestionn sirkilasion dan rezion Verdun Saint-Pierre. Azordi, enn lekip MBC ti al zwenn bann otomobilis ki pe servi sa nouvo infrastriktir ki'nn kout 450 milion roupi la. Nouvo bypass ki pe relie Saint-Pierre ek Verdun pe soulaz tou bann otomobilis ki bizin pas par sa semin la toulezour pou al an direksion Port-Louis, Ebène ou dan sans invers. Lobzektif sa nouvo proze la, se redwir anbouteyaz ek permet bann dimoun pas mwins letan lor larout. Aster toulezour mo pou pas la, parski vreman li donn nou enn fasilite, nou pa bizin pas dan Verdun laba, dan blokaz, dan tou. E fasilman nou kapav ekonomiz enn 10 a 15 minit dan sa traze la. Inn bien devlope e osi sirkilasion inn bien diminie, sirtou lematin e apremidi. Nou ekonomiz inpe lor kote lesans osi, e osi lor kote letan ki li bien inportan pou nou travay. Nouvo proze la, mo trouv li ase korek parski anbouteyaz pa vinn soz, laba pa vinn tro boukou par lot kote lor vie semin, on va dir. Kote Moka par laba. Mo trouv preske tou masinn pas par la. Inn rod enn sime, mwa, li pli fasilite pou bann dan nou landrwa e pli rapid. E mo trouv li korek parski mo panse pe anpes nou pas dan Verdun laba, alor panse nou pas la pou al pli vit lakaz. E sirtou kan nou fini travay tanto. Li pli rapid, parski mwa, toulezour mo bizin al Kartie Militer, donk dan plas mo fer Verdun, mo pas andan, mo sorti Alma. Be, isi li pli fasil, mo sorti Alma direk. Donk, li dan save letan. Pou asir sekirite bann siklis ek diminie bann risk aksidan, otopon la ena enn vwa zis pou bann bisiklet. Jean-François Chaumière inn ofisielman pran so fonksion kom anbasader de Moris dan Zanbi. Li'nn prezant so let de kreans a prezidan zanbien Hakainde Hichilema dan enn seremoni ki ti ena yer. Bann servis lasante pou nimerize disi novam sa lane la. Faz 1 sa proze e-Health pou anklanse. Sa premie etap la, li konsern lopital Jawaharlal Nehru pou tous bann lezot servis dan rezion sid. Sou sa faz la, trwa konpozant pou konn sa migrasion nimerik la: dosie inskripsion bann pasian, laboratwar disan ek kreasion de enn patient portal, instalasion de bann infrastriktir ek formasion bann personel inn fini koumanse. Focus azordi aswar, li pou konsakre a sa proze la, enn extre. Si nou koz, par exanp, nou bann kablaz mem, grosso modo, ver le 60, 70%, nou fini kable dan tou lezopito. Sa se enn component. Nou koz par rapor a nou bann training labs, enn dan trwa inn fini set up, deziem la, li pe set up aktielman. Nou bann procurement de IT equipment, nou pe espere ki dan le trwa prosin mwa, tousala pou fini delivered, afin ki le proze realize. Ou rann ou kont, nou pe kapav trouv dan antie Lil Moris ki pe pase. Enn dimoun, linn ale 2 semenn, 2 semenn de sela, linn al lopital, linn al dan dispanser. Mem 2 zour, linn al dan dispanser, apre 2 zour, li pe retourn dan lopital. Pena nanye pou fer, li pa bizin rakont zistwar dokter la, kot mo ti ale, ki mo ti fer, dokter la deza pe trouv li. Deza pe trouv li. Alor, li pe alez fardo de tou lemonn, di piblik, pasian, dan nou lopital. La, nou trouve, nou ena boukou bann zenn, they are very IT conversant. 30 an de sela, si ou ti dir mwa servi enn computer, kapav momem mo pa ti pou servi. Be la, se tou, mo krwar tou nou bann dokter, bann nurse, zenn ki pe vini, very IT conversant, apre zot bien antouziastik ki nou amenn sa proze la, be lakoz sa mo panse ki sa proze la, li pou enn success. Dan bann nouvel deor, plis ki 60 dimoun inn disparet dan Nepal. Bann lapli toransiel inn fer enn glisman terin ki inn antrenn de bis dan larivier. Bann sovter pe rod bann dimoun ki'nn perdi. Sa dram la inn arive dan distrik Chitwan. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion meteo Vacoas, bann alize modere pe persiste lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: letan pou mi kouver azordi aswar ek dan les, dan lesid ek lor plato santral. Demin gramatin, letan pou korek dan lansam. alor ki lor bann oter pou kapav gagn tipti lapli. Divan pou soufle depi les, sides, anviron 25 kilomet-er avek bann rafal lor 50 kilomet-er. Lamer pou for avek bann laoul depi sidwes lor 3 met odela bann resif. Li dekonseye pou fer bann sorti an ot mer ek dan bann lagon sid ek lwes. Mare ot demin 5h02, mare bas demin minwi 14 ek 11h11, soley pou leve demin 6h45. Nou'nn finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.